أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله نفعنا ونفعنا وبعلومه إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين وجميع شيوخنا وشيخ شيوخنا خصوصا سيد محي الدين عبد القادر الجيلاني سيد عبد الرحمن سيد شعب صاحب الوفاة أجل عارفين وحج الشافعي ومجد itu bagus bakri bintu bagus ada sempurna wajib mahmud rasulullah wasagi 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 jasad wajib masabi alnya wajib masabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam mazza bin bazul ashab Allahumma afdalana fadlan arabina wa sallallahu alaihi wasallam al-fatihah Nuhunkeun Fatihah sawang sulan kange Teh Iyeng Lenti Susilawati inti Bapak Haji Imon bojona Kang Haji Aah ayeuna lebet rumah sakit kanggo operasi sesar mudah-mudahan dilancarkeun operasina disehatkeun ibuna murang kalihna oge dilancarkeun rezeki sareng sajabina ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadratil abi bijahid al-fatihah alhamdulillahi rabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Rabbi alaihim waladdallin Bismillahirrahmanirrahim. Sengaja kita sambil ngisi sampai waktu libur untuk madrasah. Libur itu nanti dibagi termen tanggal 20, 21, 22 gitu ya. Kalau tidak salah begitu. Kita yang paling akhir, yang awal-awal itu untuk madrasah sanawiyah karena banyak dia muridnya satu hari, untuk SMP satu hari, unit SMA aliyah SMK satu hari. Ai salapi gimana ya, salapi mah tiada hari tidak libur. Arek pre seumur-umur gitu nah. Pre jadi manusia ge bisa. Tapi sengaja kita pindah ke sini supaya lebih santai dan pengajian siangnya diisi oleh Johar Maknun. Kang Padli itu ngambil Ma'ani, Kang Asep itu ngambil Bayan, Kang Ayib dan Kang Ripki itu ngambil Bade. Kenapa Badenya dibagi dua? Karena Fan Bade itu di logat jeung syarahna. Itu kalau Ma'ani dan Bayan itu kan cuman bednya. Jadi penjelasan fan ilmu badi itu harus sampai ke syarahnya. Jadi nyurahkan itu nyurahkan syarah. Bismillahirrahmanirrahim. Tadinya Kang Haji mau Sulamul Maurok dan Fathul Ijar. Itu memang banyak yang memang belum dewasa. Jadi kita lanjutkan saja ini, mudah-mudahan bisa khatam. Sebenarnya sudah selesai. Kan targetnya ingin munajat, tapi kemarin alhamdulillah Bapak ngasih perintah supaya diterjemahkan munajatnya. Ya walaupun tidak diterjemahkan secara panjang lebar, tetapi di sana memberi gambaran kepada kita bahwa hasinu munajatakum, hasinu du'aakum. Fa innal ijabata bistihsanid du'a, kalau tidak salah. Perbaikilah doa kalian
Karena sesungguhnya ijabah itu tergantung pada baik atau buruknya bahasa. Kumaha urang menta sing halus ngawangkona punten menawi nuju aya rezeki. Ya abdi prayogi pisan. Nya beureum. Mari beren. Bismillahirrahmanirrahim. Bareng-bareng bahasanya. Subhana man lam yaj'alid dalila ala awliyaihi illa min haitsu dalilu alaihi walam yusal ilaihim illa man arada ayyuwasilahu ilaihi. Subhana maha suci, dilalatan ala tanzih, maha suci Allah. Man Allah turun si oming can geunaheun. Lam yaj'alid dunya lam yaj'alid dalila, tidak menjadikan tanda ala auliyaihi bagi para wali-wali Allah. Jadi wali-wali Allah itu tandanya apa? Tidak ada. Aya merekan wali. Oh, wow. Tidak ada. Walam yuwassal ilaihim, dan tidak akan sampai kepada para wali itu illa man arada ayyuwassilahu ilaihi, kecuali Allah inginkan orang itu sampai kepada makom itu. Jadi ada perbedaan antara wali dengan nabi dengan rasul. Nabi atau rasul itu orang yang dipilih oleh Allah sejak sebelum dia lahir sudah ada tanda kenabian. Itu nabi. Tetapi kalau nabi itu hanya untuk pribadinya, tetapi kalau rasul itu ada tugas tambahan untuk mengajak orang lain. Jadi perbedaan nabi dan rasul itu hanya dalam dakwah. Kalau nabi itu tidak diperintahkan untuk berdakwah, solehna sasoranganeun. Tapi kalau rasul itu diperintahkan untuk berdakwah. Contohnya seperti cermin dan tukang rias. Cermin dan pernah bercermin? Sakitu ngeunteung wae teu kaop aya eunteung. Teu kalamun eueuh eunteung teu kuat muter sidana. Cermin itu untuk mencontohkan orang lain. Tetapi tukang rias itu untuk mengatur orang lain supaya menjadi baik. Nabi itu supaya orang dapat mencontoh kebaikannya. Sedangkan Rasul itu dia yang menggiring dan memerintahkan orang untuk menjadi baik. Maka jumlah Nabi itu banyak. Di 170.834 teman-teman. 176.800 lebih lah. Itu jumlah Nabi. Sedangkan jumlah Rasul hanya 313. Yang wajib diketahui hanya 25. Jadi mereka itu orang-orang yang sudah ditentukan kebaikannya oleh Allah dari zaman ajali. Ti awal lagi geus pinabieun. Jadi dari kecilnya tidak ada sifat ngaleyeun, nalaktak, pibanguseun, piomongeun, boloho, keueuh. Itu pinabieun. Tapi kalau wali itu adalah orang-orang biasa seperti kita. Yang dia olah ketakwaannya sampai menjadi orang yang benar-benar bertakwa. Lalu karena perjuangannya itu Allah sampaikan, Allah tempatkan dia di tempat kewalian. Kadang-kadang dia sendiri tidak tahu dia itu wali atau bukan, tidak tahu.
seperti anak kecil belajar tatahan. Padahal eta bahasa Indonesia nu bener apa? Kan ka orang Sunda teu ngarti tatahan. Ada yang tahu tatahan? Lalengkah halu. Kita menang nanyakeun urang teh teh, lalengkah halu bahasa Indonesia naon? Tatahan. Padahal tidak ada halu yang melengkah. Kamu tahu halu tidak? Naon halusinasi deh. Lain. Halu itu apa halu? Hah? Nu lalaki? Paling ge mutu tuh. Wah, tika kos halu. Ming asa heupeug ge, ming teu kenal ming aya. Saeutik ge ming ada nu di dieu. Ai radio kumaha ming? Di ditu. Oh, eta radio keresik. Jadi perbedaannya seperti pelungan awan sambil setik rek. Ngajuit tuh. Perbedaannya jadi wali itu adalah orang-orang biasa seperti kita. Yang dengan semangat yang tinggi mau bekerja keras melatih kepasrahan sehingga dia sampai pada makom yang sudah sampai pada titiknya, lalu oleh Allah Subhanahu wa taala oleh Allah Subhanahu wa taala tapi tengah juga dia bertuing wing oleh Allah Subhanahu wa taala disampaikan dia ke makom yang mulia seperti anak kecil yang belajar tatahan atau lelengkah. Padahal halu nu ngalengkah. Saking halu itu apa ya? Kaku. Budak leutik diajar leumpang. Kerantenge indung nama. Pasti bapak, tinggali itu si Ujang ngacung. Bapak itu tinggali si Ujang ngacung. Ngacung naon sih teh? Itu tinggali nangtung. Cekolotna cing tet jing. Dia belajar berdiri. Iguk. Langsung jalan atau jatuh? Gubrak jatuh deh. Budakna cerik tuh. Kolotna cerik tuh. Tuh kalau ayo buka deh. Ayo jagoan jing tet jing. Anaknya ini ingin sampai ke meja untuk mengambil air atau makanan. Dia belajar berdiri, jatuh lagi, berdiri lagi, jatuh lagi. Lalu kalau sudah dia lelah sama orang tuanya diambil, dibawa karena dikenal meja. Seperti itulah wali. Jadi wali itu tidak seperti Rasul yang langsung berangkat langsung sampai, tidak. Tapi dia 1000 kali jatuh, 1000 kali bangun, jatuh lagi, bangun, jatuh bangun aku gagobongan. Cek si Dadang gitu teman, yang cadel dari yang nyanyi eta. Kau bawikan sawajau awijin, namun kau minta sadapuan jaringan gitu. Burung juga. Gitu, jatuh lagi, bangun lagi, jatuh lagi, bangun lagi. Akhirnya dia apa? Taat lagi, terpleset lagi maksiat. Taat lagi, terpleset lagi maksiat. Terus seperti itu. Sehingga sudah belajar baik, sudah lelah, dipindahkan oleh Allah Subhanahu. Kalau pangarsa memberi contohnya seperti orang main rebutan. Rebutan apa Kang? Aduh, panjat pinang atau bahasa Indonesia. Nah, itu tidak boleh. Haram. Kalau kita santri pinang dulu baru panjat. Jangan main panjat sebelum dipinang. Diumumkan tuh.
linknya ya. Baik. Maka orang main panjat pinang itu sekali naik langsung sampai tidak? Tidak. Bahkan mungkin dari 200 orang yang naik tidak sampai semua. Yang sampai 1. Tapi yang kebagian hadiahnya semua. Wali kutub itu 1. Tapi yang menjadi wali semua. Gitu. Bahkan kadang-kadang tidak ada yang sampai. Panjang teuing jagung teuing panitia licik pisan. Tiap geus rek nepi bajur. Panitia nepi bagus entar gitu. Pernah nu jadi nyalempet eta teh. Di nyalempet mah ayo di banjuran tungturan nu diberi teh panitiana. Balur ku sabun awakna kabeh coba tuh. Bohongan atau gitu deh itu nepi-nepi. Tidak sampai-sampai akhirnya sudah mau masuk maghrib. Kata panitianya sudah. Turun kami turun. Itu pan hadiahna ada itu mau wadulan. Hadiahna mah iya aya di dia ada piraku TV ditekeun ka luhur motor ditekeun ka luhur. Itu mau wadulan. Iya hadiahna mah di dia. Seperti itulah. Allah itu kalau mau memberikan gampang saja. Tetapi kita harus melakukan perjuangan dulu habis-habisan. Sampai nanti dilihat siapa yang memang benar-benar ingin sampai dan siapa yang memang cuma bercanda main-main saja. Atau mungkin hanya jadi penonton yang menyoraki saja. Sehingga baju pangkotorna, sora pangserakna, hadiah teu meunang. Eta penonton katanya. Itu. Maka seorang wali itu kadang-kadang dia tidak tahu apa dia sudah sampai makom wali atau belum. Tidak. Hanya wali nikah yang tahu kalau dia itu wali. Karena la ya'riful wali illal wali. Tidak ada yang tahu wali kecuali wali. Wali nikah masa kabeh nyaho. Bapak wali, Allahu Akbar. Berarti Pak penghulu walinya. Kunaon kitu ya? Da mulai nu terang wali kecuali wali. Ya malain wali dina ilmu tasawuf. Ya mau wali dina naon? Dina nikah. Dina nikah mah wajib ngaku saha walina, abdi walina. Lamun dina toreka saha walina, abdi mursyidna. Salah eta. Pangarsa abah saja yang mursyid kamil mukamil, pangarsa abah sebuh kamil mukamil, pangarsa abah anam kamil mukamil. Beliau mengatakan sim kuring nu jadi pananyaan toriko qadiriyah tempat bertanya, orang bertanya. Naon itu tempat bertanya teh? Lamun di bank mah naon? Resepsionis, customer service atau gitu. Ruang informasi atau media informasi atau tempat batur nanya. Orang bertanya tentang tarekat, tentang jalan menuju Allah. Begitu ngakunya. Wah ini haram lah dimerekan kamil muapak ilallah. Karek 10 tahun udah di Allahu anhu. 20 tahun terus kok ada sallallahu sirah. 30 tahun sallallahu alaihi wasallam. 40 tahun mas subhanahu wa ta'ala. Kacau itu. Aduh, mudah-mudahan orang dijaga ini kita amin. Jadi seorang wali itu apakah dia tahu bahwa dirinya itu wali? Tidak. Karena maha sucinya Allah tidak menjadikan tanda bagi para wali-wali. Illa min haitsud dalil, petunjuknya adalah illa min haitsud dalilu alaihi. Kecuali Allah tingkatkan kehebatan dalam ketakwaannya. Jadi kalau kita mau melihat orang seorang wali atau bukan, lihat ketakwaannya. Atau mungkin juga Allah tutupi wali itu dari ketakwaan yang hebat. Jadi hanya Allah lah yang tahu bahwa itu wali atau bukan. Tetapi karena dalam tubuh manusia itu Allah tiupkan ruhnya di dalam diri kita yang disebut dengan Ruhul Qudsi. Dalam juz pertama itu jelas, kita jelaskan, gak usah dibulak-balik lagi. Allah jelaskan di sana, Allah berikan di sana
kadang-kadang kita juga bisa merasakan. Loh, katanya tidak ada yang tahu kecuali Allah, betul. Tetapi dalam kolbu kita Allah berikan cahayanya, sehingga kita bisa merasakan. Kadit ya gitu. Lain. Kenal mana? Ngerasakan wali jeung lain lah, teu kudu kikituan. Komoti kamu jurus. Hari bacaan plat petrot geuningan, we dangdanan geus bebeakan geuning. Aya geuning na eta na Facebook na kitu nih. Waduh, teu kudu kikituan teu. Aduh, lamun ngalawan setan kudu kikituan, sabot keur kikituan setanna geus ka mana wa. Itu. Jadi dan siapa yang disampaikan kepada makom itu adalah orang yang dikehendaki oleh Allah. Jadi lamun ku Allah didugikeun dugi. Ku Allah teu didugikeun henteu. Kan dalam manaqib Syekh Abdul Qadir kita sering membaca mun asok maca sing ngadengkeun hungkul sih namanya kitu. Bahwa ada juga seorang waliullah yang dipecat dari kewalian. Dipecat dari kewaliannya. Bahkan ada juga yang bukan wali asalnya, tapi dia diangkat menjadi wali. Kumaha atuh? Tidak perlu kita berbicara kepada sopir itu kita sampai di mana. Tidak perlu kita banyak bertanya bahwa kita sampai di mana, nanti ketemu apa, nanti ada apa. Cukup jadi penumpang yang baik dan melakukan apa yang harus dilakukan oleh seorang penumpang. Dan kaya waktu dan nepi menawan, nepi. Baik, seperti itu. Rubbama atla'a ala ghaibi malakutihi wa hajaba ankal istighraqa ala asraril ibad istishrafa ala asraril ibad. Rubbama atla'a, kadang-kadang Allah memperlihatkan kepadamu ala ghaibi malakutihi, dari gaibnya, dari samarnya malakutnya Allah. Kadang-kadang Allah memberikan kita sinyal dari sesuatu yang asalnya tidak ternampak. Nah hanya ningang ngadenge sholawat eta mah urang jadi ruh-ruh yang cerik tak gitu dah. Kunaonnya ningang ningali gunung eta urang asa nyeblak hate. Ditanya ya seblakna pedas henteu. Ngacabru seblak lebokeun eta mah. Nyeblak hate teh kadang-kadang Allah perlihatkan dalam ghaib malakutnya. Karena yang apa yang kita lihat ini apa namanya? Alam apa? Mulki. Hanya terlihatnya oleh jasad. Tetapi dari mulki ini ada di sebalik mulki ini yang disebut dengan malakut. Dan itu tidak bisa terlihat oleh ini, tapi terasa oleh hati. Padahal kemarin melihat hal itu biasa saja. Tapi kenapa sekarang pas melihat hal itu tiba-tiba hati kita merasa terenyuh? Allah zahirkan malakutnya kepada kita. Sering kan begitu ada? Asok gitu asok? Da dikir ge biasana engge sok nunutan jadi. Kunaon aya dikir aya nama aya rada nyeblakan hari nyekon ata gara-gara tadi diputuskeun gitu nya. Nah, seperti itu. Wa hajaba ankal istisrafa, dan Allah menutupi darimu al istisrafa, memulia-muliakan ala asrari ibad, kepada rahasia-rahasia hamba. Ari jelema nu hebat Allah tutupi rahasianya, teu katingali karomahna. Ari perkara-perkara biasa ku urang katingali kamuliaanana. Itu yang disebut dengan wali mastur. Jadi jangan pernah kita ingin melihat bahwa wali itu mengeluarkan karomah saja. Kadang-kadang ada yang tidak mau mengeluarkan karomah. Itu yang disebut dengan wali mastur. Mana wali mastur seperti Ra'lilur, Bib Syekhon, Wan Syekhon yang ada di Jakarta. Itu kan tidak terlihat seperti wali. Seperti itu. Tapi kadang-kadang kita melihat ajengan-ajengan biasa tapi gararaga. Ya memang seperti itulah Allah kadang-kadang menempatkan. Kumaha tukang carana? Tanyakeun kana hati urang.
Karena dalam diri kita ada Allah, maka tanyakan kepada Allah sendiri. Man ittala'a ala asraril ibadi wa lam yatakhallaq bir rahmatil ilahiyyah kanat tilahu fitnatan alaihi wa sababan li jarril wabali ilaihi. Man ittala'a ala asraril ibadi. Siapa orang yang melihat mampu, Allah berikan kemampuan untuk melihat kemampuan rahasia-rahasia orang lain. Allah berikan hidayah kita untuk mampu melihat karomah para aulia, karomah para asfiya, orang-orang sufi, karomah para wali. Kita mampu merasakan keagungan guru mursyid, kita mampu merasakan karomah pangersa uwa, kita mampu merasakan karomah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Walam yatakhallaq bir rahmatil ilahiyah. Tapi hirupna teh edan keneh. Dia tahu bahwa wali itu mulia karena mengolah diri. Lalu dia merasakan karomah dari wali itu. Tapi dia tidak mau mengolah dirinya sendiri. Karena tilauhu fitnah, maka karomah yang terjadi pada dirinya hanya menjadi cobaan bagi dirinya. Jadi lain karomah tuh ternyata jadi ujian kemana? Ujian bagaimana? Sok sia, geus ditinggalikeun kieu arek moal bener teh gitu. Itu ujian. Kan orang Indonesia rata-rata begitu. Dia datang ke para wali itu untuk meminta berkah, meminta karomah, meminta berkah, betul? Tanpa dia mau mengolah dirinya. Maka kenapa hidupnya teh susah aja susah. Ada teman saya, dulu dia punya hutang sampai 4 miliar kalau nggak salah. 4 miliar. Hutang mun dongengkeun nu batur asa hampang, mun urang ripu saeutik. Bener tuh Bang. Coba ingin kopi seorang nah ada di belah dia mah tuh ada yang di itu sih teh. Ada orang yang punya hutang. Lalu beliau datanglah ke pangersa uwa. Uwa mengatakan, "Duh, kayak tuh uwa teu apa sih hutang mah kudu dibayar ya mah." Nya kumaha da abdi teu gaduhna naon itu. Ya atuh lamun urang erek nalepon rada penting kudu neangan sinyal nu rada alus di mana yo ke makom para wali 4 tahun kalau tidak salah dia aprak-aprakan ditinggalkannya anak istrinya, dia hidup pun seada-adanya. Sampai rambutnya sendiri tidak terurus, kumis jangau tidak terurus. Lalu tiba-tiba setelah 4 tahun itu dia datang dan bertanya ke asistennya, "Neng, hutang-hutang itu sabaraha?" 4 miliar. Nu panggedena kasa kasih ieu sabaraha? 1M. Ya bayar. Bayar. Dibayar lunas semua hutang. Lalu dia menjadi orang kaya raya. Cuman salahnya sudah masuk makom tajrid tidak mempertahankan posisi itu. Setelah kaya ya benghara 2005, 2004, 2003, 2004, 5 genap 7. Sampai di 2005 lah. Tapi kan 2015 seberapa tahun? 10 tahun. Ayeuna teh miskin deh. Susah deh. Karena apa? Karena karomah itu kalau tidak terus kita lakukan akan menjadi apa? Fitnah. Fitnah itu apa? Cobaan. Kadenya geus santri urang mah tong sok nyebut fitnah teh tuduhan. Dari make dalil al fitnatu asyaddu minal qatli. Fitnah itu lebih berat daripada membunuh. Bau hitut maneh hitutnya. Fitnah sia sedengkeut fitnah teh lebih kejam tidak membunuh. Coba logikanya di mana? Piraku nuduh hitut lebih kejam dari membunuh. Lamun membunuh hukumannya 15 tahun berarti hitut 20 tahun.
Oh, tekahar ti kotak lagi tekahar. Berarti fitnah itu bukan menuduh. Fitnah itu cobaan. Nah, kok lebih kejam daripada membunuh? Ya kalau orang disiksa itu lebih kejam daripada dibunuh. Kan kalau dalam film-film jawaran gitu nih, kamu ingin diakhiri perlahan atau langsung? Oh. Atau aku ingin melihat dia mati perlahan. Oh. Kumaha laketek we ti kamodar. Itu dia. Hukuman-hukuman zaman dulu itu kan serem-serem kan. Oh, hukuman paling serem di Mesir dimasukkannya seperti cucunguk, kecoa, tapi dia pemakan daging. Dimasukkan, dimakan sedikit-sedikit. Terus hukuman terkejam di Amazon adalah dimasukkannya cacing ke dalam kemaluan, tapi cacing itu pemakan daging gitu. Oh, itu yang kejam-kejam kayak begitu. Maka setiap hari dia berteriak sampai tidak ada suaranya. Aku ngerasakan nyeri nah, gitu. Oh, jadi hukuman penggal itu hukuman paling mudah nah. Di dalam hukuman itu penggal itu paling mudah. Nah, makanya hukuman listrik, hukuman suntik mati, nah sekarang suntik mati, penggal dan dibunuh pakai listrik juga sudah tidak boleh sekarang. Karena terlalu lama katanya rasa sakitnya. Kalau pakai penembak kan biasanya 7 penembaknya biar langsung meninggal juga saat ditembak. Maka lebih baik dibunuh langsung daripada diuji itu disiksa. Seperti itu. Nah, maka karomah yang ada pada yang dia dapatkan kalau dia tidak ingin mengikuti ketakwaannya akan menjadi fitnah. Wasababan lijaril wibali ilaihi, dan akan menjadi sebab datangnya wibal, sial, bencana. Kita mendapatkan karomah dari orang mulia, kita tidak mengikuti amalia dia untuk menjadi mulia, maka karomah yang kita dapatkan hanya akan menjadi cobaan dan kehancuran bagi diri kita. Eta bukti na hancur deui ya. Miskin deui, susah deui, ripuh deui. Contoh zaman dahulu siapa yang paling kaya zaman dulu? Qarun. Nah, makanya aneh kan kalau ada orang di Indonesia menggali harta karun. Karun tidak sekaya itu sampai. Masa iya karun hartanya sampai ada di Indonesia? Da bageula teh di Mesir hungkul si Qarun mah teu ka Indonesia segala. Kurang jadi boga harta di mana-mana gitu. Harta Qarun. Harta Qarun, dia itu asalnya adalah orang paling miskin. Lalu mendatangi Nabi Musa alaihissalam, didoakan oleh Nabi Musa alaihissalam, lalu diperintahkan untuk mengambil ternak, dan ternaknya itu berkembang dalam jarak 1 tahun menjadi ribuan, dan dia menjadi orang terkaya yang mengalahkan Fir'aun waktu itu. Zaman Nabi Musa itu mengalahkan raja tuh Fir'aun tuh, mengalahkan raja kekayaannya. Tapi dia tidak mengolah diri untuk mengikuti ajaran Nabi Musa alaihissalam. Maka karomah atau mukjizat Nabi Musa itu bukan jadi kebahagiaan, malah jadi cobaan dan bahkan kecelakaan bagi dirinya. Itu bahkan bekas rumahnya pun yang jaraknya kurang lebih 8 km, ada yang mengatakan 23 km, itu dipagar karena tidak boleh ada yang mandi atau mengambil apa-apa di situ. Karena kedalamannya lebih dari 3 km. Dan daya gravitasinya sangat besar. Sehingga kalau perahu yang biasa di pantai itu, kenapa di pantai itu perahu kecil aja bisa dipuatin orang? Karena dia ada dorongan dari bawah. Ari eta mah teu aya nyedotna ka handap. Jadi yang biasa saja bisa jadi berat gitu. Maka akan langsung mati katanya begitu. Sudah hidung warna cair lagi hidung. Jadi siun ulang bukan negeri. Dan tidak ada kikituan teh aya lempeng teh ka handap dibalik. Dalam gambarnya itu jadi pan lamun urang mah wahangan atuh pan jero teh anu kikituan lah, anu nyangka da anu deet saeutik anu iman teu ti sisi ti ka handap teh langsung jero gitu.
Ya mun ngajol geus teu kuat mah bisa nyekal mah. Seperti itu. Dijadil waba wibali ilaihi. Baik, maka memang kita baik mendapatkan karomah, mendatangi orang-orang mulia untuk mendapatkan karomah. Tetapi yang lebih baik adalah kita tingkatkan ketakwaan supaya kita bisa mengikuti mendapatkan apa? Karomah. Ngudag-ngudag boa cau, tangkal cau, terus jadi nate wan ngudag-ngudag boa berkat tangkal takwa, terus jadi nate mengejar-ngejar karomah, tapi pohon takwa dalam diri kitanya tidak diurus, maka jadi nanti berkahan. Waduh. Baik. Khudh hadzun nafsi fil ma'siyat zahirun jaliyun wa hadzuha fit ta'at batinun khafiyun wa mudawatu ma yakhfa sa'bu ilaju. Khadzun nafsi, batasan nafsu fil ma'siyati, di maksiat itu zahirun jelas, jaliyun jelas. Kabedolna hate urang kana maksiat cendre da moal kieu atuh amang keur cicing di makbaroh didinya jol langsung cek amang teh hayang rana bohay aing mah moal ai teu nempok mah teu ngalamun mah, maka tarikan nafsu untuk maksiat itu terlihat, maka mudah untuk dipotongnya. Sebenarnya menahan diri dari maksiat itu lebih mudah. Tapi wahadzuha, dan batasan nafsu fi taati, untuk taat, batinun, sulit sekali. Batinun itu samar, khafiyun tegasna samar. Udah wae teh nyana teh yang salat ya Allah. Pernah tuh gitu setengah itu ya Allah. Rarung sih gitu. Ayang sholat bro. Setengah tegena cicing tegena naon banding ku hayang naon. Hayang sholat. Pernah ada. Tapi eta hayang cucus. Aduh. Nu hanap ngaregedeg wae. Pan katempo. Jadi sebenarnya memutus maksiat itu lebih mudah daripada mendirikan taat. Lebih mudah daripada mendirikan. Bahkan bahulanya dulu ya mas santri dia malah disebut ngaranna titah ngajar ari ngajar nate dah dulu pan tingkat SL daya cuman ada aliyah aja, titah ngajar ke aliyah ari barudak aliyah nate garulis duh kumanya cing udah ayo asup cek bawa ke kelas duh kenaon mang? Keur mau ngababak kamper. Ek naon? Ek dikana salempakeun. Ngarah naon sugan teh hudang. Da kaluang beurit oge di kamperan masuk pae. Ya ceuk bahasa kasarna ari nafsu tarikan nafsu untuk maksiat itu bisa dipangpalerkeun. Dipangpalerkeun teh hayang mangsang pisan hayang ka awewe lari ngudilingan apa atawa manikeun bisa leungit Pak. Betul? Ayeuna maneh hayang ulin. Duh geus teu kuat hayang ulin. Waduh, komo ningali batu rame demo di kota. Urang marek pura-pura demo bari ngentaan nomor WA.
Sepertina gitu. Kang kunaon atuh teu demo emang cek maneh aing ti kamari ieu teu demo gitu. Oh, henteu maneh nu bodoh maneh mah demo na ka jelema, aing mah demo na ka Gusti Allah sok sia. Bisa kitu jelema nakdirkeun Allah? Panu aya ge Allah nakdirkeun jelema, tak dukung demo urang. Baik. Jadi lamun hayang ulin. Wah, kumaha teh hayang ulin. Sarekeun we. Bisa? Lapar. Pan santri masuk kayak gitu lapar. Makanya kenapa Kang Haji sampai hari ini sangat menghormati satu orang teman Kang Haji namina Mang Ahmadiani di Curug Kembar. Walaupun secara keilmuan mungkin tidak hebat, tapi saya hormati beliau. Kang Haji itu waktu ngawitan pertama-tama di Kobong ngagolen, lapar euy. Duit teu boga ka warung. Maek masak biasana eueuh, can dikiriman. Lapar urang mah. Ngagoler nungku. Jam 1 gitu, 1 wengi. Udang ang. Naon udang. Nyaho da aing ge maneh teh anak ajengan jejen. Ngan cek Kang Haji Ubang ngitung beja-beja. Terus naon urusanana yan cenah. Si Yani jelema lain jelema bener. Si Yani lain santri nu alus. Tapi si Yani panggoblok-goblokna jelema mun ningali anak ajengan kalaparan. Hayu dahar. Dahar di mana? Dahar. Geus ngampar sang. Make lauk asin, make sambel, lalabna teh nusuk dijieun pager teh naon teh geuningan. Os anu nyereng kakadongdongan. Heeh, kakadongdongan nyereng nih. Nah, di geus di eta. Hayu dahar. Ai maneh teh aing mah geus tadi goblok. Urang teh keur mau. Kadenge beuteungna teh kuuk sih. Eta urang nyurucurkeun Cipanon. Meureun manehna mamang masakeun ti dieu teh lapar sarua. Hayo dahar jeung urang-urang geus rada wareg ieu. Nya teu geus rada wareg mah gawe baturan. Ninggang teh isuk-isuk ang. Nah, urang teh pan dieu rek ngaji, heeh. Anteri urang. Ka mana? Ka imah ajengan eta. Rek naon kitu? Hayo anter. Ajengan punten. Abdi jangakeun beuheung teuk-teukeun ti korogorokeun. Naon abdi wengi mau lauk lauk asin di dapur ajengan sareng beas sareng itu cenengan eta kunaon make mau da keketrok ajengan teu muka we hapunten we pilih bade dihukum mangga nyangakeun abdi hukum eta urang mingkin ceurik bios ajengan da sanes-sanes Kang Haji Ubang sana bios yang bilih kada digentosan ku abdi digentosan teu mang mangga we ridho. Kang Haji mah inget jasa eta tika poe ieu urang teu poho eta jasa eta. Padahal lain perkara alus urang mau ka tuh. Pan urang santri lamun lapar bisa disarekeun bisa? Sugane poho pas kitu nih. Sugane poho. Jadi nafsu dorongan nafsu mah bisa dipangpalerkeun. Tapi hayang taat mah teu bisa mang. Sok aya can ayeuna ubar nu teu pikakeun ngadorong urang jadi getol salat gitu eueuh. Obat malas salat. Obat malas dikir. Obat malas ngaji. Inum ubarna beung ngaji teh langsung. Panghareupna kieu. Aya we. Bermakna di sini, kenapa maksudnya musannif membawa ke sini? Syekh Imam Ibnu Athaillah menggiring kita ke sini bahwa menjadi seorang wali itu bukan tanpa godaan. Bukan tanpa tantangan. Karena setan dan nafsu yang mendorong untuk tidak menjadi wali itu besar.
Tetapi itu bisa kita pangkas, kita potong. Tetapi untuk menumbuhkan ketaatan itu lebih sulit daripada menjauhi maksiat. Jadi kalau kita menjauhi maksiat saja sudah sulit, apalagi untuk mendirikan taat. Saya ulang. Menjauhi maksiat saja kalau masih sulit, apalagi mendirikan. Maka wajarlah orang-orang yang bertakwa itu menjadi wali. Karena ada dua tugas yang harus dilakukan pertama kali, yaitu menjauhkan diri dari maksiat dan mendorong diri supaya ingin taat. Maka pangarsa Allah memberi obatnya. Paksakeun. Eta we obatna yang taat. Gitu. Fit taati batil khafi. Wa mudawatu ma yakhfa sabu ilaju. Sedangkan mengobati sesuatu yang samar itu sulit. Sulit sekali. Ada teman saya, orang sangat kaya. Pokoknya mau geus jadi teh mainna mah leuleus awak. Bareureum kulit teh. Tapi kakeun di mana ya tuh ya, di Singapura menang 2 bulan. Teu kapanggih jeung penyakitnya. Terus kayaknya penyakit gue udah kagak ada obatnya Ji. Bukan kagak ada obatnya bro, cuman lu belum ketahuan apa penyakitnya. Aing geus kanyawan naon penyakitna mah bari obat. Penyakitnya belum ketahuan. Ahli hikmah kana naon geus. Wah cuk ieu kucing teh lah ku naon teh lah ku itu ku ieu. Maka disebutlah apalah gitu, kelainan apa gitu kata dokter yang dari Amerika. Pertanyaan saya waktu itu sama dia satu. Ini mau meratapi nasib sebagai orang sakit atau mau bangkit sembuh supaya kita tidak memikirkan penyakit? Iya ya. Tak cager maneh nama, lain ku diubaran tuh. Ku dipopoh ke penyakitna. Tungtunan ningang leuleus cek we na wajar. Dan nu cager geus sok leuleus. Jadi akhirnya teh hirup keneh we. Anteng nih. Panggil orang teh. Kan kata Kang Haji. Iya. Aing mah geuring gitu. Wah mencontohkannya begini dalam hikmah ini. Apakah kita pernah sakit kepala? Pernah. Suka minum obat? Suka. Apakah kita pernah sakit perut? Suka minum obat? Suka. Sembuh. Sekarang apakah kita pernah malas? Pernah. Pernah minum obat? Nah, jadi sembuh belum? Belum. Nah, persoalannya itu kita harus mencari obat yang bisa mengobati penyakit dalam. Maka jangan hanya diobati dengan ceramah, diobati dengan bacaan-bacaan, tapi harus diobati dari dalam. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Sebenarnya obat hati itu hanyalah dengan berzikir kepada Allah. Gitu. Mantak anu kudu dinyaankeun teh zikirna. Nanti akan karena zikir itu menghasilkan cahaya dan cahaya itu membawa terang kepada kolbu kita, maka kolbu kita sedikit-sedikit akan bangkit supaya kita menjadi orang yang baik. Karena jadi ulah kieu yang bager teh kudu kumahanya urang bagernya. Aing ada bener urang yang bager urang mah. Kumaha carananya urang bagernya? Da moal dipikir, moal kapake ku dipikiran moal. Atau we dikir. Nanti dengan dikir itu sendiri akan menimbulkan cahaya. Dari cahaya itu akan membimbing kita pada kebenaran. Gitu lain ayo tatanya. Udah aduh. Da nyata tuh urang mah. Aduh nyata tuh. Hayo da moal cager ku udah aduh moal. Rubbama dakhala ar-riya'u 'alaika min haitsu la yahdhurul khalqu ilaika.
Ya salik. Kadang-kadang kalau kita melakukan sesuatu terus ada orang lain suka timbul rasa ria. Yaitu ingin dilihat oleh orang lain. Masuk dalam hati kita. Ya aing teh ya. Ngapain kayak gitu nih kan? Tahajud dong kalau merasa ganteng. Islam gak tahajud. Pasang alarmnya dong, eta dina status kuat diturug-tukeun. Nu terakhir teh keur kieu. Bari di belah teh jam, ada katingali jam 2 napan. Ini maksudnya mungkin kalau kita ingin dilihat oleh orang lain itu riya namanya. Kalau tidak ingin dipuji ingin dipuji tapi tidak ada orang lain, ujub namanya, merasa diri itu lebih dari orang lain, ajib. Ujub itu merasa diri itu ajib, merasa luar biasa. Padahal batur ningali. Kan kalau dia begini, contoh, geto si eta ngajina euy pada esi itu. Itu dia. Jadi ningang dilihat itu na eueuh teh leuleus si ngajina tembung langsung. Itu dia. Ieu mah sosoranganan. Eueuh batur, eueuh naon. Salat tahajud di kamar sorangan. Aingnya gaya dewek mah tempo. Tahajud atuh aing batur mah malolor. Saha nu rek muji mani saha? Itu namanya ujub. Ujub itu merasa diri kita ajib. Di sini keren. Rubbama dakhala riya'u 'alaika. Kadang-kadang masuk sifat ria ke dalam hati kita. Masuk sifat ria ke dalam hati kita. Padahal min haitsu la yanzurul khalqu ilaika. Tapi batur. Rarasaanna teh ditingali ku batur. Pan kehesinya ngajelaskeun ari ria mah urang ibadah hayang katingali ku beda ada jelema nu ria mah beda. Jadi getolnya itu pun batur, batur mah mendua kan dua, ayo gitu dari kobong. Nah guys gitulah. Ayah akang kekarak getol, akang, eta ria ngaranna. Saeueuh yang katingali hungkul eta. Ari ujub mah, batur muji sorangan. Ieu mah jelema eble. Batur tapi hayang dipuji ku batur. Enggak ada orang. Kawat di masjid batur. Bari ngaliat teh keren teh aing. Sae mana ngomong ka saha? Tapi kadang-kadang kita begitu loh. Kadang-kadang orang sok ngarasa ditinggali ku batur padahal eueuh saha. Kalau ujub itu memuji-muji diri. Ujub mah memuji-muji diri. Rek hareupeun batur teh hareupeun batur ngarang ngagung-ngagung sorangan. Ujub. Pekerjaan ingin dilihat orang lain. Ria, ima pekerjaan ingin dilihat orang lain, tapi orang lain teh eueuh. Kadang-kadang masuk dalam hati kita. Dalaman bapak orang aya nempoeun, moal teu muji ka urang. Asok sia ngomong kitu nah teh. Heh? Bari ngacerok teh, "Ma, tingali atuh ma, nuju ngaos ieu ma." Hayo he dianggap ulin di kobong teh jan. Ini juga masih di mana itu kemarin teh. Eta eble eta jelema geus kitu. Pang bodoh-bodohna jelema bodoh adalah jelema hayang dipuji ku batur bari eueuh naon. Batur eta lieur jelema. Mun awewe mah teu mineng sabenerna mah. Eta lamun zaman baheula penjelasan. Zaman ayeuna mineng. Heeh, pugu eueuh sasaha dina HP sorangan. Entak. Makanya orang yang sering selfie itu sebenarnya orang tidak waras. Beres begitu teh. Keur cicing-cicing dibukaan fotona teh. Tak foto menang moto manehna hungkul dipiceunan teh. Kok manehna nu moto? Manehna nu dipoto. Dipiceunan ku sorangan. Ieu mah gila. Cek maneh.
ningang aya anu alus nya urang tingali sakitu gelisna kieu urang teh saha nu rek muji saha amang kunaon Ibu udah ada loba nu kitu nya Kang Haji termasuk orang yang paling benci selfie. Geuleuh. Urang mah ningali video urang sorangan geuleuh urang. Bener. Mun ku gila eta beungeut aing juga. Kayak kitu sora aing. Di, auzubillahi min dzalik. Tapi da kumaha eta beungeut urang kudu kumaha deui urang. Makanya tadi saya bertanya sama Kakang Baim, Kang, Kakang pernah lihat wartawan gak? Wartawan itu ganteng apa jelek kebanyakan? Jelek karena dia terlalu banyak melihat mencari kebaikan orang lain sehingga dia lupa akan kebaikannya sendiri. Apa hayu hemotoan batu main nama sorangan teu? Kungis geus kadere ieu. Geus tarung urang. Tinggal Mang Jalu atuh. Kabatur motoan urang tingali kudu pas senterna di tengah belah mana akangna manehna mah sorangan kopi anjing itu jadi fotografer itu orang supi itu selalu mencari kebaikan orang lain tapi manehna sorangan tinggal halusing teh jadi zaman ayeuna mah itu karena selfie atau ngeplog sorangan ngawak-wak dong kepan ditinggali ku batur eta saya mikir tuh gitu makanya saya berhenti sekarang dari apa itu namanya jadi penceramah di radio Sukabumi mus datang pakai kopeo pakai sorban pakai gamis oh saya saha loh mikeh hungkul sorangan salah sahareupna urang datang kalinya make kolor teu make naon da cek batur mah teu make gitu hadirin rahimakumullah pugu pareum listrik radiona teh teu ka mana aing teh ngawangkong keneh we ai itu kiki naon kitu naon pareum listrik Kang tadi Allahu Akbar masuk ria ke dalam diri kita padahal tidak dilihat oleh orang ngenteng sarua mana itu gitu hareupeun pukul lomari inung maneh awewe so baju lomari inung maneh kuat erep eta ajaran deui baju nu inung maneh nu ieu ajaran deui baju nu ieu ini maneh mah balik teh lain rek manggihan inung rek ngarampok inung emasna dipake bajunya dipake ningang tengah goler bapak mana nangkep diliuk teh goblok masihan eta teh kaalaman ku Kang Haji ayeuna si Opi sagede kitu untung nanti lebih badak batan irungna gitu moal pahir dulu lamun sarua pegang riweuh eta gitu. Jadi kadang-kadang masuk ria dalam diri kita. Mane lalaki ngome-ngome kopi serangan. Sanu nalegeun mane. Mikir atuh mikir. Allahu Akbar sakitu siga senal swallow oge. Da moal anu ningali moal kana soal-soal moal sia teh moal. Jajar pasar swallow mah. Lamun marekna harus papi tah gitu. Mantak cek rada jangan Kang Haji kunaon duh urang mah ieu irit kalemur teh sok era make senada teh. Naon kitu sok etapakan. Teu kaharti gue. Pan di kota mah wah tapakan pan jalanna bararesi. Aya di lepur panicak taneuh dibuka teh swallow hareup. Aya barekna bucen mana diangkat teh awas. Urusna lain kita tong ditinjak gitu. Teka harti gitu gue teka harti tuh Allahu Akbar begitu teka harti kene mun teka harti sujud geura dina senal sekali-kali
Kayak aya merekna tarang maneh kana. Homiped cenah. Nupang pertama seserian di Banten baheula nyebut ngaran Senal. Tapi kan nyeri kulit beuteung eta. Urang Banten teh nyebut New Era. Kepada Islam New Era. Cek urang Banten mah keukeu era ewe cenah gitu. Pan macara teh Neo. Neo Era cenah. Neo Era cenah. Ih, eta mah sendal mun kitu amat cenah. Istishrafuka ayyalamal khalqu bi khususiyatika dalilun ala adami sidqika fi ubudiyatika. Loh ieu mah banget pisan ieu mah tadi nemakan wae ka urang-urang. Ieu keur ngeunteungan ieu. Lamun dina juz ka hiji mah terus narik nyontoan. Ayeuna mah ngeunteungan terus. Ya ceritanya kalau mau pakai alur cerita dari hikmah pertama di juz pertama itu perjalanan sampai wusul. Nah di sini kita dicerminkan dengan keadaan-keadaan orang supaya kita tidak begitu. Makanya jangan pernah menjelek-jelekan orang jelek. Karena kalau gak ada orang jelek gak ada orang ganteng. Jadi kalau ketemu kamu dengan orang jelek bersyukurlah bahwa kamu berarti ganteng. Maka orang jelek itu tidak untuk dihina, tapi untuk dilestarikan. Gitu. Ya tong sok nyebut goreng gak waktu itu. Kamu memang makhluk yang layak dilestarikan. Goreng berarti. Gitu. Istisrofuka. Isrof itu bukan minum sirop ya. Isrof itu berlebih-lebihan. Istisrof itu memohon orang untuk melebih-lebihkan. Jadi ada dorongan, ada pengkondisian situasi, mengkondisikan orang supaya berlebih-lebihan kepadamu. Berlebih-lebihan dalam hal apa? Ayya'lamal khalqu, supaya makhluk itu tahu bi khususiyatika, tentang khususiyahnya dirimu, tentang kelebihannya dirimu. Jadi bagaimana caranya supaya orang lain itu memulia-muliakan, mengagung-agungkan, berlebihan mencintai kita karena kelebihan kita. Di urang mah bahasana dari anak mah. Iya, sok tinggal aku antum ada. Moal ayeuna kok sana moal. Anak mah da. Akang mah da ari aa. Hayo kamu mulia diri sorangan. Kadang-kadang saya suka kasihan kepada orang begitu. Jadi ceritanya saya waktu itu jalan-jalan di Singapura. Ternyata pakaian-pakaian mahal itu tidak pernah ditawarkan. Dia hanya duduk di toko-tokonya masing-masing. Jadi tokonya tidak ada merek lain, merek dia aja. Tidak ada di depannya sales yang manggil-manggil, tidak ada. Tapi kalau barang-barang yang murah itu selalu ditawarkan, disasampeurkeun. Berarti kalau orang yang ingin dimuliakan, orang yang ingin diagungkan, orang yang memaksa orang lain untuk memuliakan dia, berarti dia orang murah. Maka saya paling marah kalau ada santri gumelis model gitu, gumasep model gitu. Di Sunda ada bahasanya, gumasep, gumelis gitu. Mun mangah gumaok. Mau bangun di pawok gitu. Seperti itu. Ingin dipuji oleh orang, berlebihan dia mendorong-dorong orang lain supaya mengetahui kekhususiannya. Kira-kira bisa dipahami nggak? Ayah di lingkungan orang gitu, ayah? Loba aja pada gitu. Ayah teh dipuji teh ngamuk. Mun dipuji di aku, nengak lagi beda.
Yang anehnya orang kayak begitu, padahal mahena ngadengikeun nih omongan ieu, anggar teh sadar. Nyebut teh ka batur we hungkul. Si itunya benernya, si itunya. Sia goblok. Batur we ayo. Ngeunteng kana diri urang ngeunteng. Ngeunteng kana diri urang. Ingin dipuji-puji, ingin dipuja-puja oleh orang lain, ingin dianggap hebat, ingin dianggap punya kelebihan oleh orang lain. Dan sifat itu juga yang membuat saya ditempeleng terus oleh pengarsa Allah, tidak ada hentinya dulu. Dicabokan, bebeakan kuat gara-gara gitu. Bikhusus itu tuh dalilun ala adami sidqika fi ubudiyatika. Menunjukkan bahwa ibadah kita itu belum baik. Contoh, ngimaman Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pan gitu jelema yang kamu masuk di leuwikeun Ar-Rahmanir-Rahim. Banding kah yang beda ti batur Maliki. Ningang beres teh. Nah, kayaknya anak mangimamananya. Wah, dipadukeun ku anak mah asudes, asureb jeung kabeh, as kabeh. Dihijikeun ayat ka hiji asudes, ayat kadua asureb, ayat amisari terus. Tika waladolin amin, oke beda deui. Kiro asab'ah teh pan 7 bener. Heeh. Pan 7 ayat. Tah amin mah beda deui urang kiroatna, kiroat ka 8 gitu. Hebatnya namanya, hebatnya. Lalu orang lain memuji-muji dia karena dia paksa. Kalau tidak dipuji dia marah. Menandakan bahwa bacaanmu tadi itu belum benar. Kamu ceramah lalu ingin dipuji, menandakan bahwa ceramah kamu tadi itu belum benar. Dalilun menunjukkan ada misidkika fi ubudiyatika. Kamu belum baik dalam ibadahmu tersebut. Can alus ibadah atau jelema-jelema yang dipuji-puji. Karena sesuatu yang ingin dipuji itu berarti barang jelek. Da ari nu alus mah teu kudu hayang, pasti dipuji. Betul tidak? Yang bagus itu enggak perlu ingin dipuji, aya nu geulis teu kudu hayang disebut geulis da, geulis gitu. Dan nu sok hayang disebut geulis mah nu goreng. Sedengkeun sanajan maena ngaku kitu ki, angre tuh goreng. Kudu kuat. Sehingga ada bahasa al-jamilah jamilah walau qamat minan naum wal gabiha gabiha walau tazayyanat kulla yaum. Aya nu geulis mah geulis cenah jan udang molor oge. Aya nu goreng mah najan didangdanan kitu kieu ge. Pan aya mah aya glowing ibu-ibu. Aya mau budak caludi. Aya ibu-ibu nu muni bodos harerong gaya. Ayo mau budak itu caludi pan eta teh bener sampel produk. Ari budak eta nate, eta teh produk sampel percontohan. Ieu mun hayang nyaho aslina mah deuleu eta caludina budakna gitu. Bener teh? Mantak lamun hayang ningali geulis atawa henteu, rada hese di parawan mah. Tengana di ibu-ibu mun tingali budakna, budak lagi geulis bener geulis tah. Lamun budak lagi mehong berarti asin nama mehong gitu beres teh mani waas pan. Nah jadi ngaji kitab hayang dipupuji ku santri berarti can bener ngaji kitab. Salat hayang dipupuji ku batur berarti can bener salatna. Ibadah apapun kalau dia mendorong orang lain untuk memujinya berarti belum baik. Karena Allah yang maha baik pasti akan memuji sesuatu yang baik. Tidak perlu dipaksa orang lain untuk baik. Kita kudu dikagusti, itu kudu dipuji-puji. Saya teh Gusti, saya nya, anu abdi mah saya nya cek Gusti lah ngajak doge ganeng lah. Ghayyib nadral khalqi ilaika binadrillahi ilaika wa ghayyib an iqbalihim alaika bisyuhudi ikbalihi alaika. Ghayyib sembunyikanlah nazral khalqi penglihatan makhluk ilaika kepadamu
binadrillahi, dengan penglihatan Allah, ilaika, kepadamu, supaya kamu tidak seperti tadi merasa hebat dengan apa yang kamu lakukan. Maka kamu lihatlah kira-kira kalau Allah menilai kamu dalam keadaan begitu, kira-kira Allah muji atau ngahina gitu. Urang asa gelis ya, urang asa gelis. Dan memang gelis ceritana urang. Kira-kira cek Allah urang gelis atau henteu. Gelis cek Allah oge, ai Allah nyeun wedadari ge. Lamun maneh gelis berarti wedadari rajat kawe moal aya nu hayangan ka surga benerna. Secantik apapun kita, pasti kita jelek. Sehebat apapun kita, kalau dibandingkan dengan Allah, kita pasti jelek. Maka saat orang lain memuji-muji kita, jangan kau akui itu. Maka kalau pandangan orang itu terus memuliakan kita, bandingkan dengan pandangan Allah memuliakan kita. Allah Maha Suci. Kita belajar mensucikan. Orang lain mengaku kita orang suci, kita merasa Allah lah yang lebih suci, kita tidak suci. Allah Maha berilmu. Orang lain memuji kita karena ilmu kita, tapi kita bandingkan Allah lah yang maha berilmu, maka ilmu kita tidak ada apa-apanya dibandingkan ilmu Allah. Bisa dipahami atau tidak? Legitkeun dina keagungan Allah, hilangkan kehebatan kita dalam keagungan. Wa ghayyib an ikbarihim alaika bisyuhudi ikbarihi alaika. Dan hilangkanlah pengakuan-pengakuan orang-orang. Jangan kamu akui tuh tinggal di jamaah anak mah sakieu. Oh jamaah anak mah itu bika cinta pisan ka anak, entong gitu entong. Eta maneh ku Allah diperhatikeun teu. Kira-kira yang kita amalkan itu jadi perhatian Allah atau tidak? Kira-kira Allah resepeun moal ka maneh mun kos kitu. Maksudnya bagaimana saat orang lain memuja kita, jangan dilihat, tapi yang kita lihat adalah pujian, dan pujaan dari siapa? Jadi jangan bahagia dulu Kang can papangijing surga mah. Ieu mah geus bunga di dunia kene, geus asa pinaonna pi surga itu. Maka kenapa orang sufi itu jarang tertawa? Karena mereka belum tahu ieu teh urang teh pi surga, geuna pi neraka. Itu. Lalu orang memuji-muji, mau apa dulu? Coba sekarang saya mau tanya, mana lebih hebat, wasit atau penonton? Lebih hebat? Wasit atau penonton? Penonton. Mana lebih benar? Wasit. Cek penonton offset, cek wasit ente offset mah. Cek wasit asup, cek penonton ente eta mah. Cek wasit sia mana pun ada 3 gigi ieu teh kadeuleu. Seperti itu. Jadi jangan senang dipuja-puji oleh penonton, tapi harus senang dipuja-puji oleh wasit, oleh Allah Subhanahu. Itu soalnya apa ya, jebakan tertinggi di dalam makomat itu adalah pujian. Jebakan tertinggi. Dan subhanallah maha hebatnya Allah melalui pangersa uwa dalam mendidik saya. Seandainya saya waktu itu tidak bersalah atau tidak dianggap melakukan kesalahan, mungkin hari ini saya sudah paling asal pangeranan. Iya, anak lelaki hiji-hijina harapan pangersa uwa geus sageunahna, dan banyak pondok-pondok yang kayak begitu. Tapi ku uwa teh diculantringkeun karena kesalahan. Nyanung atuh gitulah. Bisi dugaan kesalahan naon. Yang da cai mah teh salah, mun anak batur dipaok we heueuh salah. Pamajikan batur digonol we heueuh salah. Atau dikawin cek urang. Makanya tidak setiap sesuatu yang benar itu baik. Tapi sesuatu yang dianggap baik itu pasti diduga benar gitu. Di kantor tika dicarekan ku itu, dicarekan ku ieu. Sehingga alhamdulillah saya punya kontrol gitu. Heunya urang teh butut.
urang teh goreng, urang teh salah, sehingga tidak bisa semena-mena. Karena yang semena-mena itu hanya lagu Shakira, samina-mina, oh, waka, oh. Seperti itu. Genahna teh, dikontrol nanti kok gitu. Karena yang paling sulit sudah sampai pada makom seperti inilah gitulah, kos Kang Haji we gitulah dedeketan adalah kontrol. Saanu rek kontrol langsung. Saanu rek wani ngabejan urang sok. Ndeuh, kau mau jual jelema bari miskin, bari pepeleukeuh cik urang-urang, gablok naon sih kamu gaing? Lah, mang omekeun heula we teh ganti senal maneh karek ngomong ka dewek. Ai karek pake senal keneh ka dieu mah tong sok ngomong. Aduh, kita gerah tuh gerah. Dengan baturek ngomong, nah, pasantren sia segede kumaha. Oh, pantes maneh mah ku kolot. Ayeuna nu kolotna ajengan gede bisa gede deui sabaraha hiji. Wih, lege gua. Waduh, arek lege mah geus mahis teh. Heuh, ceuk jelema mah. Ngan urang nempona ka saha? Ka Allah. Kayak ai Kang Haji ngomong kieu-kieu teh Allah aya di luhur lain. Banding ku mulyana Allah sehingga urang ka luhur gitu. Urang ningalina ka Allah. Tong boro ka Gusti Allah. Ka Kangjeng Rasul. Tong boro ka Kangjeng Rasul. Ka Si Abdul Qadir. Tong boro ka Si Abdul Qadir. Ka pangarsa Abah. Tong boro ka pangarsa Abah. Ka pangarsa Uwa atuh urang teh bututun min bututin min butut pang butut. Nah anu butut sate. Aya jelema berarti leuwih deui gitu. Eta ku keukeuh kana lege. Bener aing teh bututin komo sia eta keukeuh hayang lege kareun batur Allahu Akbar. Lepaskeun si batur kitu teh lepaskeun Lepaskeun dan nu mulia mah itu lain maneh gitu. Heeh. Nu mulia mah Allahna lain salirana. Man arafal haqq syahidahu fi kulli syai'in wa man fana bihi ghaba an kulli syai'in wa man ahabbahu lam yuthir alaihi syai'an. Orang yang sudah mengenal Allah, bukan hanya tahu tapi mengenal, nu disebut ahli ma'rifat, arif billah, arafal haqq, wusul atau ahli arif billah. Siapa orang yang sudah wusul kepada Allah, ahli ma'rifat, atau dalam tanda lain waliullah, syahidahu fi kulli syai'. Apapun yang dia temui, dia berjumpa dengan Allah. Wa man fana bihi ghaba an kulli syai'. Dan kalau dia sudah meleburkan dirinya, dia menghilang dari segala sesuatu karena yang ada itu hanya siapa? Hanya Allah. Wa man ahabbahu, dan siapa orang yang mencintai dirinya, lam yu'thir alaihi syai'an, dia tidak merasa dicintai karena dia juga sudah hilang. Yang ada adalah siapa? Allah. Jadi seorang waliullah itu tidak ada yang dia pandang kecuali Allah. Bahkan dirinya sendiri pun tidak ada. Jadi teu aya akang mah, teu aya anak mah, da anak ge geus eueuh, nu aya saha? Sehingga saat ada orang yang mencintainya, dia tidak tahu cinta ka saha. Da manehna ge eueuh nu cinta ka saha? Ka Allah. Nah, itu perbedaannya. Masya Allah. Kumaha atuh nya ngajelaskeunana Bae disebut edan disebut salah kemana gelut lah nanti ngesina. Di situ perbedaannya mursyid asli dan mursyid palsu. Kalau kita mencintai wali yang asli,
kita mencintai mursyid yang asli dan cinta kita memang asli, kita memang mencintai mursyid, tapi kita diteruskan oleh dia mencintai Allah. Jadi kita tidak akan taklid buta kepada guru mursyid kita. Berarti cinta kitanya yang benar dan mursyidnya juga benar. Tapi kalau kita bercinta kitanya yang tidak benar, kita hanya mencintai dia tanpa menembuskan kepada Allah. Atau kita sudah benar, zikirnya benar, apanya benar, kita mengkultuskan dia, tapi tidak mencintai gurunya. Kadang-kadang dihalangi orang untuk berziarah ke gurunya. Ngese kadia ge mahi da itu ge geus aya di dia. Berarti belum ahli ma'rifat. Kaharti teu. Teu kudu kana budak ada gitu aya di dia. Ngabangus kitu. Itu loba apa ngabangus kitu teh. Keur nempukan HP tateleg HP sia ku sia. Yang ngomong kayak gitu menandakan bahwa Anda belum ahli ma'rifat. Bukan saya nganggap benar. Lain abdi nganggap benar diri sorangan. Bukan. Mudah-mudahan saya benar. Maka kenapa orang yang belajar ke Pangarsa Uwa ke sini kita kiring ke Suryalaya semua, betul? Bahkan santri kita pun kita kiring ke Suryalaya, betul? Karena kita tidak ada. Ayo eta atuh menenyeun iqomah ngaran atuh pira kubeus kudu sarua ngaranna kabeh. Da jurus nu penting mah jurusanna sarua. Mau urang mah anti MGI urang mah. Urang mah Hiwa Putra we urang mun Hiwa Putra teu nepi. Da sarua atuh nepi. Seperti itu. Tetapi justru banyak orang sekarang yang mengaku paling Suryalaya, mengaku paling pangarsa Abah. Tapi orang mau ziarah ke Suryalaya, abahnya juga ada di sini, nggak perlu kita ke sana. Berarti dia terhalang oleh dirinya, tidak tembus kepada Allah. Dan seperti itu bukan oleh keinginan kita. Oh meureun we eta malain santri Uwa 200 lebih sekarang santri Uwa yang terbawa ke sana. Bayangkan coba. Dan kebayang gak oleh kalian ini zaman Pangarsa Uwa masih ada. Uwa masih ada. Lalu dia datang ke Pangarsa Uwa dengan niat, Pak abdi barek ngabejaan ka Bapak teh itu tong suka mursyid ka setan wae. Allahu Akbar, eta Pangarsa Uwa nya urang kudu heula sok amak ingin ngadengeun kitu. Geus kitu teh lain kalah sadar tuluy. Nauzubillah min dzalik. Bahkan kemarin ada lagi satu, saya kasih tahu, malah ngomongnya ngelantur ke sana ke sini. Bener mang lah. Naon teh ngaranna teh? Da urang nage ti saha? Ti Allah. Nu saha? Kusaha? Kemudian kitu nage jelema teh kusaha? Geus lah. Ya sudahlah. Ya sudahlah. Mau diapain lagi? Tetapi saya mohon jangan bawa-bawa nama Az-Zainiyah. Sehingga mengatakan alumni Az-Zainiyah sudah berkumpul di sini. Oh mendukung ini. Ya. Santri Kang Haji Aang. Ya. Tuh ingat tuh da bangun teh Uwa oge moal ngaku atuh kan gitu. Jadi nama Pangarsa Uwa itu hanya dipakai untuk kebesaran dirinya. Sehingga dia diakui di sana. Tungtung aja dipicilakaeun. Pokoknya kita di sini diberi gambaran siapa orang yang sudah ma'rifat kepada Allah tidak ada yang dia lihat kecuali siapa. Tidak ada kegagahan, tidak ada kemuliaan, tidak ada kepangkatan, tidak ada pengen disebut itu, pengen disebut ini. Yang dia inginkan adalah apa? Dengan mengatakan ilahi anta maksud. Lain mursyid anta maksudi. Lain wali anta maksudi, lain kehebatan anta maksudi, lain. Tapi ilahi anta maksudi. Wa man fana bihi ghaba an kulli syai. Saat dia sedang meleburkan, memuraqabahkan diri kepada Allah, maka hilang dirinya, yang ada adalah ahadiyah atau wihdah.
Dan siapa orang yang mencintai dirinya, pasti dia antarkan cintanya hanya kepada siapa? Tidak tertahan pada dirinya. Itu diajar sih Bang, diajar. Akang oge diajar, kos kitu tuh diajar. Aya jelema muji-muji ke Kang Haji. Kang Haji hebat, nu hebat melain urang. Selalu belajar gitu, nu deketan mah. Mobil nagaga umi nu hebat melain urang. Pasantren udah tiba heula oge geus gede, pasantren zaman ua dek kadengan nuluykeun. Balik nuluykeun nyongclo hungkul hilangkan semua. Nempel we satungtung buuk teh kana diri. Aduh. Eta teh mang ti sorodot teh jauh memang. Cara kori eta, sora alus, gagah, tadi ngadah lauk bandeng, teu pira cucuk lemet, teu dekeun kikituan hayo. Innama hajabal haqqo anka syiddatu qurbihi minka. Kenapa Allah merasa terhalang? Sesungguhnya Allah terhalangi itu darimu karena sangat dekatnya Allah dengan dirimu. Fa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Enggak sedar eta idza salaka ibadi, kalau ada orang yang bertanya kepadamu wahai baginda tentang aku, jawablah fa inni, aku itu sangat dekat. Berikan deh contohnya, tinggali tampal pandangan. Aya garisan aya? Sok hiji garisna? Loba? Aya nu 2? Teu aya. 3 aya? 4 aya? 5? 5 genep monyet berarti. Pan monyet mau taplak ieuan. Loba nu abdi magang. Cabak tukangna bisi buntutan. Aduh. Entak di pelabuhan aya pasar naon? Pasar monyet. Cek monyet gelonya monyet eta mah buntutna kahareup saeutik. Nah, tinggali aya dapakan aya? Tapelkeun pandanganna kana panon urang. Katingali teu? Tapi aya. Katingali teu? Kunaon teu katingali? Deukeut teuing. Jadi Allah teh aya? Kunaon teu katingali? Deukeut teuing. 165. Geus pemanasan hungkul penting ena wallahu a'lam bissawab. Shalawat. Allahumma shalli doa